5 características que tiene que tener una plaquita de bruxismo. Número 1, que sea dura, bien rígida. Número 2, que sea gruesa. Número 3, que cuando te la coloques no se caiga. Número 4, que cuando la veas de perfil veas unas ondulaciones. Eso quiere decir que tiene rampas. Número 5, que al otro día de haberla usado, cuando te despiertes, no sientas nada de dolor en tus músculos de la cara.